Twatotela sana mukwai pa mulandu wa kumona ukutila babomfi ba kwa Lesa Yehova natupempula. Ngale elyo tatulatendekako icili conse, kantale imposho sha mushi bakanabesa mukati ka uno mushi konse ko muleumfwila nga muleumfwa kanabesa tuleti mwatusheni mukwai. Mukati ka uno mushi tuli bana benu ukumona ukutila natwisa ne landwe imbila ya bamalaika batatu ilandwe ya munshita sha mpela kanshi moneni ukutila mwapepeka amatwi kukumfwa kukulanda kwa kwa Yehova. Na mwebekala mushi bonse twamulalikisha ukubatia pamo na baifwe kukumfwa kukulanda kwa kwa Yehova Lesa wa kwa Israel. Munshita ino ndefwaya kumilangisha ababomfi ba kwa Lesa abo twalabomba nabo abacipusha umuntu ukutupongolwela amapalo no kwikata emyela ya fibanda satanism no buloshi ni ba Elder ukufuma kwa Rupia ba Elder Patrick Seya kubaiminako mukwai. Ba Elder bafumine kwa Rupia kwa mpone fya pamo na baifwe mukwai. Elyo neulebila insebo ine mubomfi munene muli Kristu Elder Chala ukufuma kukawambwa. Kanshi twalongana na imwe babomfi ba kwa Lesa mumone ifyo Lesa acita bambi bafuma kwa Rupia bambi bafuma kukawambwa kukuleka tupange icintu cimo kuleka imwe nitupushikile ca pamo na baifwe. Pakati apa umubomfi wa kwa Lesa abalatulisha icebo bena tabaime balaima senshitero yalasika imwe umubomfi wa kwa Lesa ba Evangelist Elder Mulopa ebalatupela ishiwi ukutimoka wilo mukate ukwenshi kutwala pulisha fye kuno ishinono nasho eo Lesa alelandilamo. Babomfi ba kwa Lesa naba uwantanshi kupokelela abana ba kwa Lesa nabaleta kuchilonganiro muri Tanzania bose mukwayi. Twatotela sana mukwayi. Kanshi pali ino nshita tepekenya amatwi babomfi ba kwa Lesa ukumfwa ukulanda kwa kwa Lesa ba Elder. Mwapoleli bonse mukwayi. Amen. Abakristu bantu. Mwapoleli bonse mukwayi. Twatotela mwe bana lekeni kokukasya natulitotela pakubutukila kuno kulongana mwe bana abanono nga kwaba ico mukeshibirako okutila namupokererwa mukati ka cifulo kumona abana bapalama abana nga bapalama mwaishiwa okutila natupokererwa nomba nga mwamona abana bataluka mwaishiwa tatupokere kuno kulongana kukwete inshiku ishapimwa wakulanipusha inshita ne nshita okuleka mupalame kumfwile capamo ifyakupusuka bambi kuti mwatendeka okwipusha cinshi uku kulongana kwatendekela muli iyi nshila bambi nga mwacimona kwacitwa fimo ukuteyanya okutuntulu nomba ifyo taficitilwe esitaini ikalambe akulangisha okweba ati inshita mukati ka mulu takuli Lesa natendeka okubomba mu nshila yaibela icalefwaya kupususha abantu Lesa nga atendeka okubomba omulimo wa kupususha abantu inkonka sha buntunse shilaputuka inkonka shimo na fimo ifyakutila tuteyanye shilaputulwa Lesa apulanya fye pakati kukuleka abantu bomfwe icakusokwa n'okupusuka ilyo shilalanda ekintu ekili kyonse mwe babomfi ba kwa Lesa ino mbila ni mwebo ishile bonse fye kuno mwe filongano fyonse twamilalika tulefwa tulongane capamo cilongano capalwalala ecishikwete mwine umwine ni Yesu Kristo. Ubushiku bwa lelo tuleiswila eco namumona twawawa yakupa kutila fye tupange ifintu fimoneke fye kwati fyamoneka ngefyo mwafimona. Imwe mulemona tafipwile no kupwa, icilelangisha ukweba ati na imwe bene fye mwe bekala mushi namukwatako ulubali mwingabomba ku mulimo uyu. Nga mwamona apa napashala impasa, ni mwebo ukubula impasa yenu mwaleta mwabika ku mulimo. Ndemyeba Lesa panuma ya kupwa kwa mulimo uyu, taleke fye bonse abalabula ico bakwete ukutungilila umulimo, te mulandu mwabula impasa yenu mwabikako. Lesa alikwata ipaalo apeela ku bantu abamucindika. Nalafukama ilyo namwikala eyo fine, elyo njipushe Kabumba, elyo tutendeke ukusosa ico Lesa alefwaya ukusosa. Lesa wandi, Kabumba wa mulu ne calo, ababomfi ba kwa Lesa, ababomfi bobe mu kati ka cifulo cino, baipekanisha, we Mfumu Lesa wandi, ukumfwa ku cebo cobe, kulanda kobe ukwa kutila abakucindika na iwe ulabacindika. Leka, we Mfumu Lesa wandi, umucinshi wa mu mulu ube pali aba. Ifibanda fyena, Satanism no buloshi faloshiwa mwi Shina lya Mfumu Yesu Kristu. Landa ico ulefwaya ukulanda na ifwe mu kati ka cungulo ca lelo. Umupashi wa Mushilo Kasambilisha Mukalamba. Eo twalomba Lesa wesu ukutendeka na ifwe mpaka na ku mpela ya mulimo uno. Leka ababomfi bobe Lesa wandi abakakwa bakakuluke pa mpela ya kupwa kwa mulimo uno. Kabumba Lesa wandi abo bashupa ku fibanda fibalekulukeko Lesa wandi pantu iwe nga wapempula icifulo abantu balakakulwa. Kakula ababomfi bobe capamo na ifwe mwi Shina lya Mfumu Kristu. Amen. Twalatendeka ne buuku, ibuuku natemwa, ibuuku lya kwa Marko chapter 5. Mwi buuku lya kwa Marko chapter 5, apo ubushiku bwa lelo tuleiswila. Marko chapter 5 nga mwabelenga, Yesu Kristu aima ulwendo. Elyo ulwendo Yesu Kristu aimile, batulondolwela muli Marko chapter 5 ukutila lwakuya kwi shilya lya bemba. Elyo kwi shilya lya bemba kwali umuntu, no yu muntu takwete ishina limbi ilyo mwingamwita. Ishina ilyo balemwita, balemwita abati ni Itulwe. No mulandu balemwitila Itulwe, balanda ukweba ati pantu mwali ifibanda ifingi, e co balemwita Itulwe. Nomba mu chapter 4, nga mwabelenga Marko chapter 4, mwe babomfi ba kwa Lesa, balanda ukweba ati Yesu Kristu ilyo nabema, ukwima ukukonka fye umuntu umo uo Yesu Kristu alefwaya ukupususha. Mu chapter 4, ilyo nabema bali pali bemba, elyo icibanda caimya umwela. Umwela caimya, elyo panuma ya kwimya umwela, amabimbi yaima pali bemba. Ilyo amabimbi nayema, abasambi baesha ukuikoselesha, ukwesha inshila shonse. Namwishiba mu kati ka bwato mwali na ba Simon Peter abali abalondo be sabi abaishibe ifya kwenda pa mumana. Baeshako ukuikoselesha ukuleka bamone ifyo bengaipususha mu kati ka mabimbi aya. Mwilaba icaimishe amabimbi cibanda, pantu calishibe ukweba ati Yesu nga acita cross over, nga ayabuka pa mumana, Itulwe mulya mwaba ifibanda 2,000 twasungile ifibanda apola buno bushiku. Mwe babomfi ba kwa Lesa, nga kwaba umunkalwe mwi samba lya cino calo cibanda, Yesu Kristu tafwaya icibumbwa ukucula. Nomba icibanda calishibe ukweba ati Yesu nga ayabuka Itulwe lelo alaundapwa. Mwe babomfi ba kwa Lesa, inshita shimo Lesa kuti aonaula icuma icingi, acita riski ifintu ifingi ukupususha fye umuntu umo. Lesa alicindika icibumbwa cakwe. Iyi mbila nalimo kuti ikonkele fye umuntu umo atemwa babili. Mwitontonkanya ukweba ati bonse kuti bapokelela ukulingana ne fyo. Bambi bengapokelela imbila nsuma. Yesu baima ukupita pali bemba elyo umwela waima ukalamba. Pa numa ya kwima kwa mwela, abasambi baesha ukuikoselesha. Namwishiba icikatwipaisha abengi abaKristu na fwebo fwe bashili baKristu. Inshita shimo tulafwaya ukusha Lesa ku numa elyo fwe bene tubombe ukulingana ne fyo twaishiba. Abengi ubusumino tukwete no buKristu, Lesa alashala ku numa elyo fwebo twatangila ku ntanshi. Pa numa abasambi bamona ukweba ati amabimbi yabacimfya, elyo baibusha ukweba ati, Natusha Yesu Kristu ku numa, natuleka Yesu nalala, tuleibombela fye fwe bene. Sakamaneni mwe bana ba kwa Lesa, aya mafya mulepitamo, Yesu alilala, mwe bene mwalipangila. Ifyo fyamishupa mu kati ka mweo wenu, mwalilenga Yesu nashala ku numa, elyo nomba mwebo muleibombela pa lwenu. Nga mwabwesha tontonkanyo ukwishiba ukweba ati nininga ukubuusha Yesu Kristu, amafya yalapwa mu kati ka mayanda yenu. Ifyamishupa fyalapwa pantu mwabuusha Yesu Kristu. Ilyo abasambi babuushishe Yesu Kristu, balanda abati Yesu akalipile amabimbi. Elyo tabalanda ati akalipile amabimbi, balanda ati akalipile umwela, elyo amabimbi yatalala. Kanshi mwamona, amabimbi teti yabeko. Icalengele amabimbi ukubako mwela. Bushe mwalishiba icalenga amafya ukukanapwa mu kati ka mweo wenu? Tamwaishiba apaingilile ubwafya. Nga mwaishiba inkama apaingilile ubwafya, elyo amafya yakapwa. Abasambi ilyo baleesha ukuikoselesha ukuleka amabimbi yapwe, casangwa ukutila bafilwa. Nomba Yesu ilyo atutubuka, ena ilyo aima mu tulo, balanda ati Yesu akalipile umwela, elyo amabimbi yatalala. Mu mayanda mu myesu mwe babomfi ba kwa Lesa, ishi ndoshi shatucusha. Bushe twalikala panshi twakutumana? Cinshi calenga indoshi ukulancusha, ukukanalasendama utulo, ukulansendamina ku tulo? Bambi banamayo ifi ndelanda, nabacula ubushiku ifibwaila ukubasendamina ku tulo. Nomba bushe walikalapo panshi ukwishiba cinshi calenga ukulakusendamina ku tulo? Bambi tatwaikala panshi twakutumana, amafya tayakapwe kano ukamone apaingilile ubwafya. Elyo imwe mwe ndoshi muleibwelamo, mwebo filebwaila kutendeka ukucusha abanenu. Ulelo wakasuba twakumona ulukoso taufwele. E baume efyo bacita abatuntulu, pantu abengi twaishiba ukweba ati ubwanga e cintu. Nomba umuntu nga aba umuKristu, mwe babomfi ba kwa Lesa, acita ifintu pakabala. Yesu Kristu bamubuusha, akalipila umwela, elyo amabimbi yatalala. Nomba mumone icibanda calefwaya Yesu eyabuka pali uyu mumana. Nacishiba ati Yesu nga ayabuka, ishilu lyaundapwa ubushiku bwa lelo. Bushe namwishiba icalenga Lesa ukuleta ilandwe mu nshita yacepesha? Namwishiba ico Lesa abutushisha ababomfi ba kwa Lesa ukusha imilimo, kuleka bambi mwebo na ine tulubuke? Namulinga ukulubuka mwe babomfi ba kwa Lesa. Nga kwaba ubuteko bwashupa, buteko bwa fibanda, incito ya cibanda kucicitila. Tesalonika wa cimo chapter 2 verse 18. Paulo ailishanya na kabili, ebele twalefwaya ukwisa kuli imwe ku Tesalonika, nomba icabipileko Satana atucicitila. Mwamona, aba bena Paulo balefwaya ukuya kukutwala ilandwe lye pusukilo, nomba balanda abati Satana alituleseshe pa miku iingi. Ilyo Yesu alefwaya ukundapa itulwe, balanda ukweba ati icibanda kwimya umwela. Ilelo. Icibanda nga caishiba ukweba ati Lesa alaundapa ifibumbwa fyakwe, alapususha ifibumbwa fyakwe, Satana akulaimya umwela mu nshila yaibela. Kuti aimya umwela abantu balekafye icongo. Mwela. Kuti aimya umwela abantu balesusha. Mwela. Satana kuti aimya umwela ifintu fyashupa, nalimo umulimo wakana ukubombeka. E cibomba icibanda. Nga caishiba ukweba ati umuntu aba mupepi no kupusuka, elyo cileta ifya kupulanya pa kuleka abantu bepusuka. Satana aimishe umwela pa kati ka bemba ukuleka itulwe epusuka. Nomba mumone, pa numa Yesu akalipile umwela, Acts chapter 5, bayabuka bafika ku lulamba lwa mumana. Elyo balanda ati e kwaleikala umuntu. Uyu muntu balanda abati alifumine mu bantu, aleikala ku nshishi. Elyo bebele taleikala fye ku nshishi, ukufwala talefwala. Elyo kabili bebele alekafye icongo akasuba no bushiku. Ifi fyacitike kuli itulwe, epo icibanda calafisha abantu mu nshiku sha kulekelesha. Umo ifibanda fyaingila, abantu bakalaenda ubwamba. Nga mwamona abantu baleenda ubwamba, mwaishiba ati mwaliba ifibanda muli uyo. Eco na baume abatuntulu tabakafwaye umwanakashi uli uleenda ubwamba. Baishiba ukweba ati uyu ifyapulile limo mwaliba ifibanda mu kati kakwe. Umwengulu shaikala umo ifibanda fyaba, mwaishiba ukweba ati mwaliba ifibanda mu kati kakwe. Efimutungulula, efyamulenga ukulaenda ubwamba. Itulwe lyakwete ifibanda 2000 aleenda ubwamba. Aba abanakashi mulemona baleenda ubwamba muli cino calo, bantu bawilwa ne fibanda. Eco Lesa nga alefwaya ukupususha, afwile aleta ilandwe lya kubwesha umubembu. Balanda ati uyu mukalamba aleikala ubwamba ukwabula ukufwala, elyo bebele aleikala ku nshishi. Ku nshishi eko aleikala, mwe babomfi ba kwa Lesa. Casakamana icibanda caishiba ati inkama shalasokoloka. Casakamana icibanda. We Mupashi wa mushilo iseni vamusolo vapusuke. Iwe Mupashi wa mushilo iseni vamusolo vapusuke. Vamusolo, vamusolo vapusuke. Vamusolo vapusuke. We Mupashi wa mushilo iseni vamusolo vapusuke. Mukwai tucili tuleimbako iyi twalalolela mukwai ababomfi bakwa Lesa alemona kulya kuntu. Mukwai kanshi twalaimbako mukwai kukuleka tumone efyo Lesa alacita mukwai. Ulwimbo namba 47, ulwimbo 47 elo tuleimba mukwai. Twalatendekako ififine mukwai mwana. Natuleya pa ntanshi mwe babomfi ba kwa Lesa. Ifibanda tafitemwa nga mwatendeka ukusokola inkama sha fiko. Kuno batweba abati uyu mukalamba itulwe, Marko chapter 5, talefwala, aleikala ubwamba, elyo aikele ku nshishi. Umfweni mwebekele ne ngulu. Mwebekele ne fibanda, mwebekele na satanism, mwebekele no buloshi. Onse fye umuntu ubomba ne fibanda kabili umo ifibanda fyaingila, balanda abati alifwa kale, aleenda alifwa, ni walking dead. Eco balanda ukweba ati itulo elyo mwali ifibanda 2000 aleikala pa nshishi epo aleikala. Aikalile limo ku manda ukwishiba ukweba ati apo ifibanda fyalikala mu kati kakwe, alifwa kale. Satana uko aletwala abantu abali ne fibanda, Satana uko alatisha abantu abalebomba no buteko bwa fibanda, alebatwala ku nshishi. Satana alishiba ati umuntu nga afwa ne fibanda, ukututubuka takatutubuke. Itulu aleikala ku nshishi. Bonse fwe benda ukwabula ukufwala, nkamanyile ubushiku bwa lelo, ifibanda nga fyaikala mu muntu, fibalilapo ukumufuula. Tamuleibusha mu Kutendeka chapter 3, panuma Adamu aumfwa kwi shiwi lya cibanda, balanda ati Adamu no mukashi wakwe basangilwe tabafwele. Kanshi mumone ifyo icibanda cicita. Abantu balya tulemona baleswelauka akasuba no bushiku no twipi, balya baleenda na matoloshi na batentemuna, elyo balya benda na matoloshi yatulaikila limo, mwaishiba ukweba ati mwaliba ifibanda umu. Umuntu umutuntulu asakama no kufimba umubili wakwe. Nomba ifibanda nga fyasangwa mu muntu, fibalilapo ukumufuula, ukutendeka ukumusebanya. Eco umutuntulu takope uwafuulila limo. Ni banga abantu ino nshita abalenda ubwamba, abashasakamana ukwishiba ukweba ati icabalenga ukulaenda ubwamba fibanda ni ngulu. Eco abengi nga mwaupa aba musango uyu, mwamuleta mu ng'anda, elyo ungamona ukweba ati naupa icibanda icine. Itulwe ilyali ne fibanda 2000, balanda ukweba ati aleikala ubwamba ukwabula ukufwala. Elyo bebeli aikalile limo pa nshishi. Umuntu ingulu nga shabamo, umuntu nga alebomba ne fibanda, satanism no buloshi, mwaishiba ukweba ati alifwila limo. Elyo balanda ishiwi limbi abati itulwe amatontonkanyo yakwe tayali bwino. Kanshi mwamona umuntu nga mwabe ngulu, nga mwabe ifibanda, te tontonkanyo lyakwe libomba bwino. Pantu batweba ati panuma Yesu namundapa, itontonkanyo lyakwe lyabwelele mu lupanda. Bonse fye fwe bakwata ingulu twishibe ukweba ati twaliba pa busanso. Itontonkanyo lyenu ne tontonkanyo lyandi e bulu ubukalamba ubwe cibanda cilelwisha. Lesa afise inkama ye pusukilo muli kampingu yenu na kampingu yandi. Eco Satana alalwisha umuntu nga akwata icibanda, catendeka ukumukontolela icibanda. Itulwe calemutungulula fibanda ifyali mu kati kakwe. Mwe babomfi ba kwa Lesa, bambi ifi ndelanda muli ne ngulu, elyo mulomfwa na bwino no kushilumba amuti iyo eshimbusha ubushiku indoshi nga shaisa. Ni Satana na Satana munankwe. Bambi tulomfwa bwino, awe ingulu shandi shisuba eshincingilila. Wishibe we mubomfi wa kwa Lesa, mayo na tata, ukutila uli pa busanso. Itulwe lyali ne fibanda, balanda ukutila takwete amaka ya kutila kuti aitungulula bwino bwino, icalemutungulula cibanda. Elyo umfwe ninjeko pa ntanshi, bebele itulwe ku ncende eko aleikala takwalepita bantu. Umuntu nga apitako tabwele umutuntulu. Ino nshita abantu omwe ifibanda fili bali bankalwe. Nga mwamona ubunkalwe obulecitika mu calo, mwaishiba ukweba ati abantu nabatendeka ukubutukila kuli itulwe. Bonse abapitila ku ncende eko aleikala kubafulumuna. Cila bushiku abantu baletina ukupitila ku ncende. Elyo bamona Yesu Kristu. Aikila mu bwato abasambi ilyo balyumfwa ukweba ati kwaliba ituulu uku. Bebele komfwa uyu kabalolenkane mbale ne cibanda cine ici. Elyo abasambi bena kutusama. Namwishiba umuntu nga takwata ubusumino abalilapo ukuba ca mwenso ku fibanda. Aba bonse muleumfwa abaletina ubuloshi, abaletina satanism, abaletina ukubomba kwa fibanda, mwaishiba ukweba ati ubusumino bwesu bwaliba ubunono. Nga kwaba ico tamufwile kutina, nga kwaba ico tamufwile kulenga catumpa no kututumuka, cibanda. Elyo balolesha bamona Yesu uko aleya. Ilyo aleya, icibanda caisa, itulwe ifibanda fyamusunka, fyebele nalimo ni balya bene tucusha cila bushiku. Elyo balanda abati, ilyo caisa nacibutuka ulubilo, tacamwenye apatali ukweba ati ni Kristu. Cinshi baletusambilisha apa? Icibanda cibumbwa, tacimwena apatali. Mweba cilenga icibanda ukumibomfya ni mwe bene. Satana tengila mwitontonkanyo lyenu napano. Mwebo na ine pa mulandu wa fyo tumoneka kunse, nga amona wapita ulelolesha pa mfwa sha bene, na kabili wabwela wapita ulelolesha pa mfwa sha bene, ena amona ukweba ati aba balefwa ukuibempwa. Kambaseseshepo abantu pa kuleka ebe bwino. Satana nga amona umwanakashi apita, eko walolesha webele eya kwena alikwata ulukungu uyu, eko lelolesha fye amona ebeli okukulolesha balefwa ukucita ubucende, kamba palamikile umwanakashi. Efyo icibanda cibomba. Ilyo Yesu aleya, Satana tamwenye ukweba ati uyu uleisa ni kabumba Yesu Kristu. Ilyo apalamina mupepi, elyo ashilibila ebele kanshi uli mwana wa kwa Lesa Papa uli mwe myulu. Nga kwaba ico icibanda citina bana ba kwa Lesa, mwebo na ine nga tuleifungusha. Ubushiku tatwakalasendama ku ndoshi, ubushiku tatwakalasendama kuli satanism. Satana ecatina n'abangeli bawa bana ba kwa Lesa. Ilyo camwene Yesu Kristu, icibanda cashilibila. Bushe mulefwaya indoshi ukuputuka mu ng'anda mu mwenu? Beni abana ba kwa Lesa. Bushe mulefwaya baleka ukumisendamina ku tulo? Beni abana ba kwa Lesa. Lesa acingilila abana bakwe, ebo icibanda citina. Yesu Kristu ilyo balolenkana na itulwe, icibanda cacimba. Kanshi mwamona, fwe bengi twaishiba ukweba ati icibanda calikwatisha amaka. Nomba moneni ifyo icibanda cicimba ku Bakristu. Ilyo camwene Yesu Kristu cacimba. Satana alacimba ku Bakristu. Aba mushilandapo ama elders mu filonganino ne ntungulushi balya mwaishiba ukutila ni ndoshi, elyo balamung'winta alikwata no bwanga, bambi balabasenda na ku filonganino, elyo bambi balishika na pa mwinshi no kutambila abantu, elyo na mwe Bakristu mulemucembesha muti balikwata ubwanga. Ubwanga nshiwe. Lesa alikula pa bwanga. Mwabo mweba mu ncende ino mwishibe ukweba ati Lesa alikula pa bwanga. Lesa ewakula pantu ni kabumba wa mulu ne calo uwabumbile ne cibanda icapondoka. Yesu Kristu balolenkana ne cibanda. Ilyo nabalolenkana ne cibanda umfwe. Elyo cebele, bushe waisa mu kutonaula ilyo inshita Yesu tailafika? Mwe babomfi ba kwa Lesa, Satana alishiba ukweba ati aleya mu konaika. Nga kwaba ushaishiba ati aleya mu konaika, ni mwebo na ine fwe balebembuka. Ifibanda ifyatutumpika mu lubembu fyena fyalishiba ukweba ati tuli mu konaika bwangu. Elyo fyebele twapapata tusunkileko mu mukuli wa bakapoli pakulekemo twikale mulya. Mwe babomfi ba kwa Lesa umfwe, ifibanda 2000 bakapoli 2000 baonaika ukupususha ishilu limo. Nga kwaba uwacindama mu menso ya kwa Lesa, muntu icibumbwa. Mwaba walicindama we mubomfi wa kwa Lesa, nayo walicindama apo wikele. Lesa nga kuti asuminisha inkumba 2000 shafwa ukupususha umuntu umo, mwaishiba ati Lesa alitemwa icibumbwa cakwe. Ni banga abantu abalewayawaya ilelo ukukanalapila, ukukanabwela kuli Lesa? Lesa alasuminisha fimbi fyaonaika pa kuleka bambi bapusuke. Tamuleibusha mu Milimo ya Batumwa chapter 6 na chapter 7, Lesa asuminisha Stephen bamupeela amabwe. Abalepeela Stephen amabwe balanda abati balebuula ifya kufwala ukubika pa makasa ya kwa Paulo. Elyo Lesa asuminisha Stephen bamupeela amabwe pa kuleka Paulo apusuke. Wakulacita ubucende ifyo fine bati wakulapanda amanga mu mushi balekutina, wailesi watampa ukusokela ubwanga ne pala ukapana. Sakamaneni mwendo shisha muno mbale Lesa mwalalolenkana nankwe, kano Lesa te Kabumba wa mulu ne calo. Uyo mubomfi wa kwa Lesa ifibanda fyapapata fyebele tusunkileko muli bakapoli kukuleka bafwe. Nomba umfweni ifyacitika apa. Inkumba yalikowela, efyo Baibo yalandile. Elyo balanda abati imipashi yakowela. Tamumwene ati fyayampana ati ifibanda fingila mu fyakowela finankwe? Ngo ulecita ubucende walikowela, ingulu shikakwingila. Abengi abacita ubucende no bulalelale bantu bakowela, eco abengi balikwata ingulu. Marko chapter 16 verse 9 balanda ati Yesu ilyo atutubwike ku bafwa, abalile ukumoneka kuli Mary Magadala, umo afunishe ifibanda 7 ifya bulalelale. Abacita ubucende no bulalelale balikwata ifibanda ne ngulu. Nga kwaba ulubembu lwakwata ingulu ne fibanda, lubembu lwa bucende no bulalelale. Elyo uko lulecitika ninshi ne fibanda fyapalama imipili, eco balanda ukweba ati fyamupapata, leka tusunkileko muli bakapoli pa kuleka umu mwine emo twikale. Umfweni nyebeko inkama. Ifibanda fyalitemwa umuntu pantu fyalishiba ati nga fyaingila mu muntu fyakulamukontolola. Nomba ukufifunya mu muntu cimo no kuficita demote, bafibwesha panshi ukufitwala muli bakapoli yali ni demotion, ukufibwesha panshi. Fifwaya ukwikala mu muntu emo filetungulula. Mwe babomfi ba kwa Lesa, ifibanda nga tamucenjele nafyo, uko filemitwala ni kumbo, ku mfwa ya muyayaya. Yesu Kristu akalipila ifibanda fyafulumuka, elyo fyaingila muli bakapoli. Nomba umfweni, bakapoli tabali na mweo. Umfweni nkama mwe babomfi ba kwa Lesa, ndefwamushininkisha ukwishiba ukweba ati fwe basuminisha ukutungululwa no buteko bwa fibanda twalafwa imfwa ya muyayaya. Yesu Kristu ukufunya ifibanda 2000 fyawila muli bemba, bakapoli no kufwa bonse bafwa. Alelangisha itulo ukweba ati efyo walingile ukufwa ifi. Inkumba nga kuti shafwa 2000, umuntu aba no mweo. Icisambililo icikalamba balelanda ati efyo walingile ukufwa. Bane fwe baba ne ngulu, mwikale fye mulebyola ne ngulu. Ingulu oko shilemitwala ni ku mfwa ya muyayaya. Elyo umfweni shene ifyo shilanda. Nga shaishiba twamba ukushikila walaba mupepi no kuleka umweo, waumfwa fyatampa no kulanda fyebele twaya twaya, tatwikala mu fyatalala, tatwikala mu fyatalala. Fyafulumukamo fyamukufwako bambi abakutumpika kabili abakwipaisha. E fyo ifibanda fyaba. E co Lesa alepeela ilandwe ili, alefwaya abantu bakakuluke ku buteko bwa fibanda ukuleka babe no mweo. Te mulandu ne fyo wingaba we mubomfi wa kwa Lesa, ifulu apo wafikile palilepele, bambi tatwakwata ne fibanda 2,000. Nomba Lesa aleta ilandwe pa kuleka upusuke. Mwe babomfi ba kwa Lesa, Yesu Kristu apususha itulwe. E ili landwe mwatendeka ukumfwa pano, lilandwe lye pusukilo ilya kubwesha umubembu kuli Lesa, ilya kubwesha umubembu ukufunyamo ifibanda, Umupashi wa Mushilo ushale nawikala muli mwebo na ine. Elyo nomba umfweni, panuma itulwe bamundapa, elyo bebele aikala pa makasa ya kwa Yesu Kristu, atendeka ukumushinshimuna. Kanshi mwamona bane fwe bashipepa twalikwata ifyo tupepa, bana ba Mfumu. Onse uushipepa alikwata ico apepa. Elyo mwe bapepa fwaka, elesowi mwebele ifwe kano twapepapo ka fwaka. Ulelanda ati kano wapepapo Lesa obe mushanga. Uyu itulwe ilyo ali ne fibanda talepepa. Ilyo bafunyamo ifibanda atendeka ukupepa. Nga mwamona umuntu lyonse nga mwamweba ati twende mu kupepa, aleshata, mwaishiba ati eko caba icapepa. Uyo munensu ilyo Lesa amundapa atendeka ukushinshimuna pa makasa ya kwa Kristu. Nomba umfweni mbutukishe apo lelo tuleiswila fye. Umfweni bebele ilyo naekala ati amatontonkanyo yabwela mu lupanda, in the right mind. Kanshi balepilibula ati balya bonse abakwata ingulu, abakwata ifibanda, na mwendo shikumona mwe masatanist, balanda abati amatontonkanyo tayaba mu lupanda mwe babomfi ba kwa Lesa. Eco mukasanga umuntu nga acilasemuka, nga apwisha ima, mwamwipusha, webo caciba shani? Na walamwipusha ebele, finshi fyacilacitika? Mwaishiba ati taciba mu right mind. Ifibanda nga filebomfya umuntu, e fitendeka ukukontolola itulwa ikala. Elyo nomba balanda abati uushalefwala atendeka ukufwala. Umfwenyeko twishibila Abakristu mwe babomfi ba kwa Lesa. Nga mwamona umuntu uwalenda ubwamba atendeka ukufwala, mwaishiba ukweba ati natendeka ukupilibuka. Mwe bana ba kwa Lesa, ifibanda umo fyaba filenga abantu ukwenda ubwamba. Ifi mulemona abanensu bamaefwe bacikula bwangu baleenda ubwamba akasuba no bushiku, mwaishiba ati balibangwa ku ngulu. Plain truth. Natuleya pa ntanshi mwe bana ba Mfumu. Nomba umfweni icila mupamba. Abantu abaikele kuli cila cifulo, ilyo bamona ifyacitike, bamona ne shiwi itulwe lyaundapwa, elyo bebele Yesu Kristu, Fuma kuno! Fuma kuno twapaapaata! Mu bwipi watwonawile ubwikashi. Caliwemepo ukwikala ne filonda, ukwikala ne mfwa, ukucila webo ukuleta umweo. Abengi calatwipaisha, tulefwaya ukwikala ne fibanda. Abengi tatufwaya abantu ukulanda pa buloshi bwesu. E kweba Yesu ukweba ati, Fuma kuno twapaapaata! Cawama ifwe twaikala ne filanda ukucila Yesu webo ukuleta ipusukilo. Ni banga abali na manga? Nga mwalandapo afulwa, efyo balelanda pa manga efyo. Nomba ulefwaya tulandepo cinshi webo? Wanga kabili wapandile weka. Elyo wapanda weka watampa ukucusha abakaele. Bane mwendoshi, lapileni nga kuli inshita ya kupusuka bushiku bwa lelo. Abantu ukupapata Yesu bebele, naciwama ifwe ukwikala ne fibanda. Ino nkulu abantu balefwaya ukwikala ne fibanda. Cawama umuntu ali ne filanda. Yesu Kristu tapaleme. Bapaapaatila Yesu Kristu, Fuma kuno kabiye, naciwama ifyo twaikele. Tamulemona ino nshita abantu ukumweba ati ifi uleenda taulefwala bwino, ebele teti munjebe ifyo teiwe wamfyala. Akale nabashafyala fye abana nalimo tewakufyala nga amona tauleenda bwino akukalipilako, akubwesha. Ilelo teti ukalipile umwana wa bene uo ushafyala. Nga kuli nsele mwingomfwa ni sho. Ino nshita abalumendo na bakashana tabalesala, nangu fye umuntu nakula kuti bamutukaula amaseli aya cipesha amano. Umukalamba alapuka fye umutwe. E nkulo ino muli abantu abapunama. E co balanda abati, Yesu aendele pali bemba, ukupulanya amabimbi, ukuleka apusushe ishilu limo itulwe pa kuleka abe no mweo. Lesa atupaale. Amen. Tulefukama ababomfi ba kwa Lesa. Lesa wa kwa Israele, ababomfi bobe nomba baishiba ukutila watendeka ukusosa. E co baipekanisha nomba, we Mfumu Lesa wandi, pantu baishiba inkama ino mbila yatendekela ukushimikilwa pa cifulo cino. Leka Umupashi obe uwa Mushilo, Lesa wandi, utulonganye bonse capamo. Leka, we Mfumu, tube abacimba ukwishiba ukweba ati nifwe uletele ipusukilo, Yesu Kristu. Icuma conse ico abantu bobe bengapoosa, fyonse ifyo abantu bobe bengaculako, ico ulefwaya kupususha ifwe bonse, ku kuleka tube no mweo. Bonse abashisendama bwino muli cino cifulo, Kabumba Lesa wandi, ikisha bamalaika aba mushilo mbalenyante pa manga na Satanism. Leka ababomfi bobe aba batendeke ukusendama bwino. Apo uno mulungu we Mfumu wakulalanda, leka amanga yatalale tondolo mwi Shina lyobe Yesu Kristu. Abo basendamina ku tulo we Mfumu batendeke ukusendama mu ndupi shobe. Abacula Kabumba mu misango yalekanalekana bapempule ku kuleka bamone ukweba ati lyonse nga waleta ilandwe, uleta ipusukilo ku bantu bobe. Twatotela Lesa wesu pantu walabomba na ifwe kabili wakulalanda kuli ifwe muli Yesu Kristu. Amen. Oh, ine nyende. Oh, nyende. Inyende, ine, inyende mwe. Kofolupenga. Chula.